yona le nakusiyele ngicela ukubuza ngayo lo. Nana siyane ke ha. Asiyalo. Akusi. Ngicela ukubuza ngayo manje. Trade back. Lo kunakuthenga kwakho lo. Ngiyaciniso ani. Yami nayo le uyithola igcwele ngithi. Yinde. Yinde anti. Ngitsaka tse. King. Ngitheni la mawufika la? Ngithe aku. No, king into you. Yinde. Iphela. Cela king. Morogo. Go mo fatshe ka fatshe go. Morogo. O dira ngone. Yinde. Tiki yabasathi. Yinde. Ngitshelile ukuthi mina ngiyathandaza kanjena ngisho. If ngibuye nina Saudi ona madubula kwakama ngikubekila. Ngikubeka la kwakama ngithi. Ukuba ngibona ngisebenzisa umuthi mina la endlini. Mangifika la nawufika la ngathi mina awungeni nemuthi la endlini la ngeni muthi la. Wathi mina anti. Wathi yini la? Wathi anti akasebenzisa imithi. Wathi akasebenzisa umuthi. Ngakubuza akisi hayisale ilidem frake sakhe berekisa insale dutsikamu akisi ngakutshela mina ukuthi ngizokuthola mawusebenzisa umuthi nawufika la angizange ngakutshela ngathi noma ungazongifihlele ngizokubona ke netungu letsitse fela hayisale ilidile tsona ke ne ke fihla ka tsona ha ke di sebedisi isale ke di beya ka mo di sebedisi angizange ukubuza ukuthi awunamuthi yini la mawufika ngakubuza ukuthi awunamuthi na la ngakhomba ibheki wathi wena ngathi mina uyawusebenzisa umuthi na wathi wena Makana na vista. Nako kwakho lo. Nako kwakho lo. Yetho makana na vista wakho. Umuthi lwana. Ekiswasho. Yabande pendle. Ya kai. Sira. Ipende yamle. Yes. Ngukhomba ibraya khona ipenti yami le ufuna ipenti yami le anti ngicela ukhuluma yabani le penti le angifuni ikwata yabani le penti le angifuni ikwata nkosi yami uyithatheleni ipenti yami ufuna kuyenda ipenti yami ufuna kuyenda ipenti yami angizange akutshela ukuthi ngizokuthola mawenda something la ipenti yami le uyithatheleni ipenti yami Mugamosa Mosebo Lesotho ifihlile ba Lesotho lokwe Ake re botsitse jona roko ka e mara wa itseba ke en ka botela go ithuka re botse nnete ba gana re botsa nnete okay and no gore ke yona if it live in Lesotho we just need roko ka dizamo ntse ka dizamo wa wetse Mzerjege. Iwan. Wayungakaqeli anti. Yayungakangitshelanga ukuthi uyalifuna. Ngoba ngabe ucelile. Ngabe ucelile ukuthi ngicela le roko leli. Angisho ngakutshela ukuthi mawudinga something uboyicela. Na udinga imali ubocela iadvance. Mawudinga noma yini ubosho. Uyakhumbula anti? Wala umbutorna utrejega kusala jiba jilisa wa Iwan fe utorle ngap Watsarne if sara bucin ne tini orto willa case ya theft so ne mungo Lutu tin ra di tseba le ka go confirm mena ka molomo o tserle ngap
ngiyafela. a re sa go tshepa ne so no re nyaka go setšha dibeke tša gago tše gore o tle dibeke tša di be mo le di bule ngivule antangithi a wana selo ka mo Sedeng. keng amanyana before o bule ka mo keng e leng ka mo Ke ngile ogoso. keng Ogoso. o tšere oros why o tšea oros o tšerileng gape amanyana bebe o tšerileng gape Ngile le nama. o tšerile nama leng gape Ha ke sure. okay check kwakho lokhu ne keng ijeni ijini yakhe yini le oy oros le Things that the car can't handle her. I'm coming ne no uyithathe lana keng nte ijesi la ipijama yami le yakudzala isoro a botse ke bona why o tšea pijama anti Ke bone le nyane. e leng nyane mo mang Mama. so wa sa kgopele o tšea e le yona ke nyane na ile ngitop nayo yami le le yona ke nyane ke nyane le yona anti bula morwa kwakho lokangisho anti so wena every time o tsamaya mo o tšea dilo ne and that's why ke phela ke makala gore na why hlezi kuphela umshibi mošibo wa fela o phela o tshwere dibeke tše dintšhi go tsamaya na umshibi na bayingaceli anti because asimabhubezi thina ukuthi sikuncisha ukudla angeke ngikuncisha ukudla mina angeke ngize ngikuncisha ukudla uma kucela uthi wena ufuna kuyodla ekhaya angisho